W okresie toruńskim Derdowski angażował się nie tylko w sprawy kaszubskie, ale i ogólnopolskie. Współpracował krótko ze Ślązakami, między innymi z publicystą Pawłem Stalmachem, redagującym w Cieszynie pismo Gwiazdka Cieszyńska. Utrzymywał też kontakty z literatami warszawskimi i lwowskimi. W 1882 roku, na fali kryzysu finansowego Gazety Toruńskiej, spróbował nawet szczęścia poza zaborami. Wyjechał najpierw do Petersburga, gdzie pomagał profesor Wilhelmowi Bogusławskiemu w pracy nad kilkutomową historią słowiańszczyzny północno-zachodniej. Tam też opublikował, pod pseudonimem Kaszuba, na łamach polskiego kalendarza Gwiazda, pierwszy szkic swojego eposu kaszubskiego. Następnie odwiedził Warszawę, gdzie przez 2 tygodnie był sensacją literackich salonów. Stołeczna socjeta podejmowała go na herbatkach jako egzotyczną ciekawostkę autora kaszubskiego poematu. Później krótko przebywał w Cieszynie, związawszy się tam z redakcją wspomnianej Gwiazdki Cieszyńskiej. Próbował także znaleźć pracę w Krakowie. Ogłosił w Przeglądzie Polskim obszerny artykuł o Kaszubach i we Lwowie.